Non malom Facebook along trending mate ka-viral a-photo kosonsi nanglitum mena mobile pen kaselam thekji ma, pini laso video along nanglitum aphan details alam nangthan pachini pon ikpo. Jongsi nanglitum semar melang pulote prapjin pen lason semar pon iknon. Lapen penang atum abangke kethek atumsi ke-onglo, lapen kethekthe atum sitame do tahai la. Lasi kosonsi lason trending a-photo ka-editing ba kasemar nangji ma, laso details abang neli non nanglitum aphan laso video along nangthan pachini pon ikpo. Nanglitum laso YouTube channel subscribe-re lang pulote subscribe iknon, lapen video nanglitum share pon iknon. Ante non pathek pen chethan pon lonang lapen lang pon lonang kosonsi lason non malom la trending mate viral a-photo ka-edit pon nangji ma, laso details. Tangte non pathek pen chethan pon lonang kosonsi la non malom social media along ka-viral dut a-photo kasemar nangji ba ka-edit nangji ma, laso a-process le. Lapen labangso photo generate ji aphan nanglitum ChatGPT ason lapen Google Gemini lapen Nano Banana lahai apps tame nanglitum Play Store along pen long pon ikji. Hadak pen nanglitum install pon iknon. Lapen install pon ikdet pen aphi kechengsi nanglitum hadak pen email ID pisi nanglitum sign up aphrang nangpo, sign up ik-etlo pulote labangke nanglitum lahai photo abang semar ik longpo jongsi sign up ik-etlo pulo tangte. Lapen jongsi nanglitum install ikji pulote Chrome pu browser doji, nanglitum mobile along la Chrome browser abang ingpu nangpo. Lapen Chrome browser ingpu ikdet pen lason interface mate arjan nangcheklang ikji, lapen search Google or type URL pu laso adim nanglitum ber nangpo. Laso adim berdet pen nanglitum ladak pen chat pu tok dam iknon. Chat pu tok iklo pulote nanglitum ChatGPT la first kechengsi a-website nanglitum theklongji, chatgpt.com. Laso adim nanglitum ber ik nangpo. chatgpt.com along ber pon ikdet pen aphi screen along lason arjan nangcheklang ikji. Jongsi nanglitum Chrome browser pensi dam pulo tangte, lapen nanglitum la three line theklongpo, la three line adim nanglitum ber iknon. Dak pen la open in Chrome browser pu puthot dothuji, laso adim nanglitum ber ik leknon. Dak Chrome browser pensi non nangpaklang pon iklo, lapen nanglitum jongsi sign up ba login ik-etlo pulote lason arjan nangcheklang ikji, labangke ChatGPT penlo. Lapen nanglitum la plus arjan doji, plus arjan along nanglitum ber nangpo. Photo, labangso photo semarji aphan nanglitum, nanglitum dak add photo lapen files pu theklongji, laso adim nanglitum ber thuklek nangpo. Lapen berdet pen aphi la photos and videos pu tok theklongji. Laso adim nanglitum ber thu nangpo. Photo and videos along ber pon ikdet pen aphi kolobang photos nanglitum upload ponji ma labangke chongvai pon nangpo. Chongvaiji aphan nanglitum ladak pen photo doji, la recent non nanglitum ka-use kolobang photo ma. Kali pulote nanglitum dak three line theklongji, la three line along ber pon iknon. Three line along ber pon ikdet pen aphi dak gallery option along ikji athak doilo pulo tangte, la gallery along ber thu nangpo. Gallery along ber pon ikdet pen aphi puthot la recent pu doji, la recent adim nanglitum ber nangpo. Recent along ber pon ikdet pen dak photo dopikji, kolobang photos nanglitum ka-upload ji ma, laso photo abang nanglitum chongvai pon nangpo. Lapen photo chongvai ik-etlo pulo tangte nanglitum dak athak theklongji, DONE, done, laso adim nanglitum ber nangpo. Dak ber pon ikdet pen dak pen photo che-upload ji aphan asapso apor nangchedi, jongsi nanglitum along network jongsi mesen pulote upload abang prapji. Tame dak neli along abang asapso network abangke problem dochetsi non la ka-upload abangke arje ding varetlo. Non laso photo ka-generate labangke ChatGPT ahin pensi neli nanglitum aphan than pachini pon iklo. Jongsi nanglitum je pini problem do pulote keche neli puthot nangthan pachini pon thu ikpo. Kechengsi nanglitum ChatGPT labangso ave apps tame Google Play Store pen longji. Jongsi nanglitum apps install ikji pulote direct Chrome browser along vang nangpo. Chrome browser along vangdet pen chat pu tok nangpo. Lapen chat pu tok ikdet pen aphi kechengsi a-link nanglitum long ikji, chatgpt.com, hadak ber klek nangpo. Dak berdet pen aphi nanglitum dak pen sign up ji aphan nangpi ikji, sign up ji aphan nanglitum Gmail account pen nanglitum sign up nangpo. Sign up det pen aphi lason interface nangklang ikpo, interface nangklang ikdet pen aphi puthot la plus arjan along ber nangpo, plus arjan along ber nangpo, photo koso adim si nanglitum kolobang photo si kasemarji ma, laso photo nanglitum select si upload nangpo. Upload tang-etlo pulote non nanglitum la screen along kethek pon along ason thek thu longpo. Lapen la ask some anything pu theklongji. Laso adim tok nangji. Kosonsi ketok nangji ma, laso ketok nangji a-process abang neli hala laso video comment box along nangtum lang-iknon, hodak sitame nanglitum thek pon long-ikpo. Lapen ladak pen nanglitum copy iknon, copy det pen aphi puthot laso adim vang-iknon, laso adim vangdet pen dak paste ikphit non. Lapen dak tok ik-etlo pulote, la paste ik-etlo pulo tangte nanglitum la theklongji laso arrow adim si berthu nangpo. Neli sitame non dak kodak pen copy iklo lapen neli dak paste ikpo. Paste ikdet pen aphi nanglitum lason theklongji. Dak tok nangne pin pen labang ke just paste lapen pen neli nangkethan laso arrow arjan abang long-ikji. Laso arrow arjan along, upload arjan along nanglitum ber-ik lek nangpo. Ber-ikdet pen dak apor abang nang-o-e asap 1 ba 2 minutes pen aphi laso photo abang ke, la non malom trending a-photo abang ke dak already generate ikpo, la theklongji. Non dak nangklang-ikpo, nanglitum asapso chonghong-ik chet non. Jongsi network jongsi mesen pulote prapjin ni laso process pa. Lapen already komat masi kasemar tang ma, lapen ka-upload dun tang ma laso comment box along nanglitum nangthan pachini pon-iknon. Video ding varetji, lasi neli dak video abang pachingthon pon-ikkokpo, la generating bomlang, non ta loading bomlang, nanglitum dak thek pon thulongji. Sapso la loading esek abang ke neli video abang pachingthon pon-ikkokpo. Lapen nanglitum dak theklongji screen along, nanglitum la non malom ka-viral a-photo dak generate ik-etlo. Lapen lason dak thak laso photo jongsi non la non generating a-photo jongsi nanglitum chelangnon dak pulote puthot same process klem pon thu-iknon. Lapen akaprek a-design pen alanglitum dak pen ako nangsemar pithupo nanglitum aphan. Same process lo, nanglitum la plus arjan along ber pen, plus arjan along ber pen laso photo thot nanglitum upload thu-iknon lapen ladak non la screen along ketok ason nanglitum hala labangso video comment box along hadak nanglitum ketok tang theklongji, hadak pen nanglitum copy ikdet non, copy ikdet pen aphi laso adim vang pen nanglitum paste kori ikdet non. Paste kori ikdet pen nanglitum send along ber thu-iknon, send along berlo pulote alanglitum puthot dak pen kaprek design photo nanglitum aphan generating nangklem pi-ikpo. Lapen laso photo generate ikdet pen la download option dak pen long pon-ikji. La thai aso ason theklongji, laso adim nanglitum ber nangpo lapen download pon-ik nangpo. Lapen neli non pathik pen nanglitum aphan Google Gemini along pen kosonsi generate nangji ma la ta nangpaklang pon thu-ikpo. Google Gemini along pen generate ta isivet lo, same process lo. Nanglitum Google Gemini ta lata hala Play Store along pen long pon-ikji, nanglitum hadak pen install pon-iknon apps abang ke. Lapen hadak ta nanglitum sign up nangpo, sign up process abang neli dak pen nangpaklang pon-ikdetpo. Lapen nanglitum sign up iknon, sign up det pen aphi Google Gemini labang ke nanglitum use mepo, lapen neli dak website along pen nangpaklang ponpo. Website along nanglitum damnon, dak Google pu tok-iknon. Google Gemini nanglitum tok-iknon. Google Gemini tok-ikdet pen aphi la kechengsi nanglitum theklongji. Google Gemini, laso adim nanglitum ber nangpo. Laso adim berdet pen neli dak already a-apps ka-install tang dokok amatsi dak apps along amatsi dak chingpu pon-iklo, nanglitum dak screen along thek pon long-ikji. Lapen Google Gemini lapen Nano Banana lata isivet lo, process abangke, company abangke. Tame nanglitum Nano Banana tame try ikji, try ik tame. Lapen same process lo, neli dak pen already login tangsi do. Lapen lata nanglitum dak plus arjan theklongji. Dak plus arjan along ber nangpo. Lapen puthot dak pen sitame isivet process lo, la upload files pu theklongji. La upload files along nanglitum ber-ik nangpo. Photo and videos, same process lo. Lapen nanglitum dak athak theklongji la three line. La three line adim ber-iknon lapen dak pen gallery dukji, gallery along nanglitum ber nangpo. Lapen la recent adim ber nangpo lapen kondak adim si nanglitum photo, koloso photo si nanglitum puthot generate thuji ma. Laso photo chongvai pen nanglitum done adim nanglitum long pon-ikpo. Done adim nanglitum ber pon-ikdet pen dak photo ka-upload a-processing cheng pon-ik bompo. Nanglitum dak theklongji, dak labong along chen do, Non dak che-upload ponbomlo, upload tangdet dak photo arjan nangcheklang thu-ikpo. Apor padamjiji aphan neli dak video pachingthon pon thu-ikpo. Lapen ladak photo abang che-upload pon-ik-etlo, lapen laso comment box, laso video comment box along theklongji ketoktang, hadak pen nanglitum copy-ik-detnon, copy-det pen aphi la Ask Gemini pu theklongji, laso adim nanglitum paste kori nangpo. Lapen paste kori-ikdet pen aphi la send pu option theklongji, la send adim, nanglitum laso adim abangsi ber nangpo. Laso adim ber-iklo pulote dak photo generating cheng pon-ikpo, processing abang. Nanglitum theklongji, ladak just a second pu tok theklongji, dak charting pon-ikbomlo. Photo dak processing akam abang cheng pon-ikbomlo, lapen nanglitum la puthot thekthulongpo generating image. Network dolong pulote apor nang-ik-o-e laso processing abang. Lapen dak photo almost dak tang-ik-etlo, complete ik-etlo, nanglitum la screen along thek ponlong-ikpo. La complete ik-etlo ja. Nanglitum theklongji. Lapen lason thakthak, ko-an ma nanglitum photo upload la-ansi hala photo alanglitum generate labangke kaprek kaprek design alanglitum dak pen nangklem pi-ikpo lapen kaprek kaprek design jongsi nanglitum style jongsi nang-ikji pulote puthot neliphan nang contact non, neli hala kosonsi tok nangji ma labangke toktang nanglitum aphan WhatsApp along nang send pon-ikpo. Lapen nanglitum tokjokplotpo. Lapen download ji aphan nanglitum dak pen option long-ikji, download ji option, ladak pen nanglitum download pon-ik nangpo. Lalo process abangke kosonsi kasemar nangji ma, lapen hala Google Nano Banana AI along pen sitame isi ada process lo, dak nanglitum dam nangpo, kechengsi sign up nangpo, lapen sign up det pen aphi kolobang photo ma nanglitum lason trending photo kasemarji, laso photo nanglitum chongvai nangpo, lapen hala ketoktang abangke laso video comment along pen nanglitum lang pen hadak sitame tokdam nangpo, lapen toklo pulote lason a-photo abangke alanglitum nangsemar pi-ikpo, jo lalo a-process abangke. Lapen download ji, dak Google Gemini pen download ji aphan la photo aber nanglitum theklongji. Dak pen la share option do, kalite la three line sitame ber-iknon, three dot along. Three dot along ber pen, je ekta la share option doji. Share option along ber pen sitame nanglitum dak pen download abangke long pon-ikpo, la export to the documents lapen share conversation lapen. Laso photo along berhet pen sitame nanglitum dak pen download pon-ik meji. Dak theklongji download image pu doji, laso adim pen nanglitum download pon-ik melo. Si pini a-video along nangkethan ponji labangke la-an chotlo. Neli hala Google Gemini lapen kaprek kaprek a-apps along pen ba, a-website along pen ba neli non nangthan ponpelo, lahini ChatGPT lapen la Google Gemini lahini along pen nangthan chini pon-iklo, a-process ba isivetlo. Lapen komane jongsi confuse dolang pulote WhatsApp along nang contact ko, details alam neli nanglitum aphan WhatsApp along pen nangthan pachini pon-ikpo. Lasi dome thakme kadokave Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli pen kardom.